Mata solusi hemat dan tepat guna mengatasi biaya pertanian yang melambung. E maka genduari, sidilo alu mehamat narasumber kami si enggo isikapken tim Paria GBKP enda, tapi di podcast Moderamen GBKP enda, e maka si pertama idilo kami kam alu mehamat, Insinyur Ramon Purba. Ya, mari Bang. Bage pe abangda kami, Edi Sunarjo, Sunaryo ya, SP. Ya. Mejuah-juah. Iya, mejuah-juah, Bang, mejuah-juah. Abang? Mejuah-juah juga. Mejuah-juah. Jangan nanti, nggak asing lagi nih sebenarnya. Kami ini. Iya. Tema tanda Bang dekam kadi. Solusi hemat dan tepat guna mengatasi biaya pertanian yang melambung, nina. Solusi hemat dan tepat. Adi ukur-ukuri, tanah Karo enda megati ninta maka tanah surga, tanah Kanaan. Tapi ngidah-ngidah suasana tanehta, tah pe keadaan petanita, la bage gelarna tanah surga. Labo tanah mehumur, adi mehumur, mehumur nge situhuna. Tapi barenda, genduari dekam enggo kuakap bage-bage sekolah tempa pe tanah e. Megati dekam. Ya, kan barenda benterken apa? Benterken batang gadung, cap, ubi, iya, tumbuh sendiri. Oh, sekarang masih tumbuh sendiri, tapi lanai ya. Sempurna. Sempurna, artinya nggak subur lagi gitu. Jadi, makana buat ni tema enda ndai, Bang. Ma gua nge sepengidahndu kondisi masyarakat petani Karo pada saat ini. Nah, gua kin sepengidahndu dari kacamata Bang Purba lebe, maka sekali Bang Sembiring Pandia. Ya, bujur, Pak. Ya. Bagenda lebe dekam, Pak. Si menarik lebe gerejanta tahun enda erban tema tahun kreatif merawat lingkungan nina. Oh, kreatif, weh, weh. Kreatif merawat lingkungan. Ai tentuna enggo mbages ipikirken tokoh-tokoh agamanta kerinana selaku kegiatan i bas Moderamen enda maka ndarat tema e. Ya, ya. Ertina, enda me situhuna mungkin dampak-dampak si lit terjadi, kebiasaan-kebiasaan si lit i bas masyarakat Karo si bagundari enda, mungkin lanai akap Moderamen pas. Ai maka gelahna min mulihi kreatif merawat lingkungan nina. Iya, iya, iya. Salah sada dalan maka ndarat tema gerejanta i bas tahun enda kreatif merawat lingkungan. Ya, jadi, kreatif merawat lingkungan tema gerejanta. Wah. Ya. Jadi, uga kin situhuna maka ndarat enda ndai bas masyarakat si lit i bas tanah Karo enda, terlebih masyarakat petani Karo ninta. Weh, weh. Kepeken bagundari, katandu ndai tanah mehumur nindu ndai. Weh. Tanah Kanaan, tanah surga nindu ndai. Weh, weh, nina, oh. Belas-belas nari ngenca. Belas-belas nari ngenca, ri. Uai. Iya, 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 iya. Ertina maka belas-belas nari ngenca ningen e, bagundari dekem, nande bapanta, biar nuan kai nge enda maka banci dat sentena, lenga suanken, lenga Kristen Yesus ndai. Iya, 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 iya. Erkiteken uga pe salah. Uga pe salah. Uga pe la tengteng. E maka kalak enggo salahken, e kin lah ninta bibit tala mejilai, bibit palsu, pupuk palsu, obat dua, bage me ninta gundari, padahal situhuna ke dekem, siah labo akal jawapenna. Ai. Jadi dekam nungkun me kam, kai nge situhuna permasalahan pertama si idah kami, bagaimana nge? Oh, weh, sebab enda dekam. Iya. Di samping, ertina biaya tinggi, nah, biaya produksi tinggi. Sinuan-sinuan tandai la ka boko guat jilena. Tambah-tambah si debanna, rega pe tetap tidak stabil. Enda dekam membuat kondisi masyarakat pada saat gundari enda ia dalam hal bidang pertanian me tempa, iya, gua ngataken, enggo hidup sudah mati tak mau be terkadang seperti itu, bage. La tertadingken, e ka dahinta, ri. Daerah, e ka daerahta. Jadi, guang. Jadi, pertama lebe si idah kami dekam bagenda dekam. Kepeken tanehta enda enggo capek ras la kita kreatif merawat lingkungan bagi kata Moderamen ndai. Kamera tadi. Weh. Jadi kreatif min kita ate Moderamen. Ya. Uga kreatif enda, ula dekem, si keruk ngenca si lit bas taneh e, tapi la kita beluh mulihkenca jagasa ia. Sada sisi lebe dekem bagenda. Kita jelma, gelah min kita sehat dekem, ia, cukup panganta ras lit vitamin si bereken man dagingta enda. Enda me hal pertama, janah si paling fatal kelakap kami dekem nandangi tanehta, taneh Karo enda. La pernah si bere, ntah pe kurang, ntah pe la tepat si ban mereken vitamin taneh man tanehta enda. Ia lebih si pertama lebe. Oh, weh, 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 weh. La tindu mamang vitamin taneh ningen e. Vitamin taneh kari. Uai. La ka jelma ngenca lit, harus dapat vitamin, ya. Artinya manusia, hewan, tumbuh-tumbuhan juga, taneh pe. Taneh pe. Perlu ibere vitamin. Vitamin. Oh, ula buati saja. Ula buati saja. Kolap taneh e adi. Kolap. Iya, iya. Ya. Jadi kondisi masyarakat petani Karo ndai, ertina sepenginah lebe ya. Kuakin. Tak enggo kam niar-niar kuja-kuja enda kuakin. Bage. Jadi dekam, Pak. I bas tanehta ndai kin me dekam enggo capek la ibere vitaminna, ngulihi dekam isuanken ia ngulihi, lanai sebanding kai si isuanken ndai biaya-biaya produksi ras kai si iberekenna. Mena-mena modalna pe mulih. E me si gundari, rata gundari petani enda, enggo mbiar nuan kai nge maka banci dat sen. Jadi memprihatinkan nge? Memprihatinkan, Pak. Masyarakat petani ta? Seh, kan memprihatinkan saya. Iya. Ya. Menurut Pak Edi Senario, ya, terhadap keadaan petani kita, pertanian kita di Tanah Karo ini, iya. Pak. Memang betul, Pak. Cukup memprihatinkan gitu menurut kami. Ya. Karena apa? Karena kita masih mengikuti pola-pola yang lama. Ya, cara bertani lama gitu. Cara bertani lama dengan panduan-panduan lama gitu. Jadi makanya dengan misi tema kita tadi, solusi hemat. Nah, solusi hemat. Artinya, ayo sama-sama kita angkat, kita rubahlah pertanian kita itu, yang pertanian artinya pertanian yang lama kita rubah yang menuju lebih bagus gitu. Iya, iya. Nah, dengan cara apa? Ya, dengan cara kita membuat contohnya pupuk organik yang ramah lingkungan. Iya, iya, nah, iya, iya. Ramah terhadap lingkungan juga ramah terhadap si pelaku atau pengguna sendiri gitu. Seperti kita lah pada umumnya. Iya, iya. Nah, menyinggung tentang vitamin tanah tadi. Iya. Ya, itu kan bukan manusia saja atau bukan hewan yang harus dikasih vitamin, juga tanah, ya, harus dikasih vitamin. Nah, kenapa? Tanah itu memang sudah lelah, Pak, sebenarnya. Ini menurut daripada penglihatan kita ataupun riset-riset kita lah sebelumnya di lapangan gitu kan. Ya, ya. Artinya tanah itu memang cukup sangat udah kritis, sudah kritis. Kolaps. Ah, gitu. Sudah kolaps gitu. Ya. Nah, kira-kira bahasa. Misalkan daerah Berastagi, iya. Nah, daerah Kabantahi Tasi Pampar. Iya. Itu kan daerah pertanian. Iya. Nah, tanaman muda gitu. Iya. Normalnya memang tanah pH itu berapa? Nah, normalnya kalau untuk horti, kita kata bahasanya hortikultura gitu. Hortikultura, nah, ya. Hortikultura itu dia seharusnya layaknya itu 6,5, Pak. Nah, 6,5. Diperiksa sekarang? Ternyata di sini rata-rata, contohnya kayak kalau di Simpang 4 kemarin itu pernah saya jalanin ke sana, juga saya tes pH bersama petaninya sendiri. Nah, itu rata-rata di 5,5, bahkan ada di bawah 5 sampai ke 4,5 gitu. Wih, ini kan cukup luar biasa. Oh, iya, nah, iya, iya. Apa yang menyebabkan itu? Ya. Adalah, ya, kita selalu memakai pupuk-pupuk yang instan. Ya, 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 ya. Instan dan berlebihan. Oh, iya, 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 iya. Itulah yang menyebabkan. Tanpa takaran gitu, iya, tanpa takaran. Artinya kita pakai, biasanya kalau petani di sini pakai itu, Pak, apa namanya, kalau piring ya. Piring. Nah, piring itu untuk memberikan pupuknya harus pakai piring. Ataupun pakai wadah apa gitu yang kalau nggak banyak, nggak puas gitu. Iya, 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 iya. Padahal bukan itu yang dibutuhkan oleh tanaman. Bukan seperti itu. Iya, iya. Nah, itu adalah yang dia ciptakan ataupun kita ciptakan ke tanaman tadi, berarti kan itu kemauan kita. Iya, iya. Nah, seharusnya tanaman itu membutuhkan dan tanaman itu meminta kepada kita, si penanam tadi, agar kita mengikutilah kemauan tanaman, jangan mengikuti kemauan kita. Sekarang sudah salah, Pak. Ya. Salahnya itu ya kemauan kita lah yang diikuti sekarang ini. Ke tanaman diabaikan. Artinya, kenapa saya bilang seperti itu? Nah, kita maunya kan panen aja. Panen aja. Panen melimpah, gitu. Ya, ya. Hasilnya bisa beli mobil, ya, ya, bisa beli tanah di mana-mana. Tapi kebutuhan kemauan tanaman tadi tidak mau kita ikutin. Nah, berarti kan egois kalau gitu. Iya, iya, iya. Nah, jadi itulah kira-kira. Organik enda ndai. Megati ka. Melala ka bage pendapat. Mesera buatsa. Lit ka deban nari, kuakin nina ngatakenca. Lambat reaksina. Lambat reaksina. Tapi mungkin pas begini anu. Wai. Jadi, pas katandu enda, Pak. Enam dekam ninta, adi si ajuk dekam keluarga, ntah temanta bage ku organik kita ninta dekam rasa pesimis ndai, pas katandu ndai, gua pe mergana atena. Jenari reaksina lambat atena. Jenari ndalankenca pe mesera atena. Oh, oh. Jadi setuhuna kal dekam la tersalahken, memang kin dekam adi ninta organik si ndekah bage. Enda kalah si pepulung lebe sampah-sampah erban pupuk organik ningen. Oh. Kita enggo terbiasa instan bage katandu ndai dekam. Lanai ta sempat e. Oh, karena kesempatan kurang. Uai, enggo perlu kita instan ateta. Oh. Encegai, ninta ndai dekam, enggo ka dekam mbiar kita enda la kari megegeh. Engkai maka la megegeh, erkiteken la ia seimbang kai si ban kita ndai i je. Oratna kin ia perlu untuk pertumbuhenna kurang. Pupuk pertumbuhenna bas organik si bahan kita ndai. Em ia. Artina je pembelajaran si kurang tepat. Si kerinana, setuhuna min dekam, enggo banci enda kita erlajar manjar-anjar, janah dekam adi si enda kerinana kemauanta nge enda si paling penting lebe. Lit carana banci gampang ras la mesera. Contoh, bicara kam bicara pribadi, marat kam si bagede, reh kam ku Peceren, kami siap ngajari kam pala e. Oh. Kami jadi konsultan nggit, la pernah gelarindu kami. Gelah engkandu min ate kami. Oh, berarti salah sada, ertina solusi hemat dan tepat guna mengatasi biaya pertanian yang melambung, banci si racik sendiri, banci ka kita konsultasi, ras kam, la kam ngalar. La ngalar. Iya, na pagi misa kuruh deh. Di kaje, Jumata kaje, lamblangsa. Ladang tengah terlalu luas. La kam reheng tiga mindel lempar. Reh la kam. Iya, iya, iya. Buat satu bahan organik. Nah, oh, iya, iya. Jadi, dari hal yang tidak terpakai, kemungkinan itu jadi sampah, itu bisa dimanfaatkan, gitu. Manfaatkan, ya. Jadi awalnya memang seperti itu. Jadi saya ketemu dengan Pak Purba. Nah, terus terang aja sekarang kami ini dengan beliau, dengan Pak Purba, kami membuat satu tim. Tim. Satu tim yang itu berupa UMKM, Pak, ya. UMKM untuk memproduksi pupuk organik. Oh, setelah kalian bertemu, gitu. Satu ide, satu ide, kelop, dibikin tim, tim itu berbentuk UMKM. Iya. UMKM dalam hal produksi pertanian. Produk pertanian. Pertanian. Iya. Oh, iya. Dengan catatan, ya, apa yang dianggap selama ini organik itu mahal, sekarang jadi sangat murah, Pak. Sangat murah. Oh, iya. Nah, iya. Apa yang dianggap organik itu lambat reaksinya, reaksinya sangat cepat, Pak. Dan apa yang dianggap itu rumit, sangat gampang. Bisa digunakan secara instan. Iya. Produk itu sudah tersedia. Berarti kena UMKM itu memproduksi artinya organik. Produk dalam bentuk organik. Organik. Organik, ya, betul. Oh. Jadi nama UMKM-nya? Namanya kita di PIA, Pak. PIA. PIA itu arti, singkatan dari Permata Ipana Agrikultur. Permata Ipana Agrikultur. Kalau sini PIA itu bawang. Iya. Bawang. Bawang, bawang. Lasuna. Lasuna. Jadi, itu Permata PIA. Ipana Agrikultur gitu. Oh, nah, di sini Permata begini. Ipana Agrikultur. Agrikultur. Ya. Kami siapkan beberapa produk pertanian yang memang teknologi itu saya bawa dari Thailand kemari. Nah, jadi pernah kita mendengar itu adalah teknologi nano. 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 Iya. Teknologi nano itu waktu saya di Thailand, cuma Thailand yang punya. Oh, teknologi nano. Nah, teknologi itu. Artinya apa? Ini kita contohkan handphone. Ini sudah kecil, Pak. Ini besar nih. Ya. Nah, ini kecil. Tetapi dengan teknologi nano ini kita bisa perkecil lagi. Tapi dayanya tetap besar. Tapi dayanya besar dan manfaatnya juga banyak. Banyak. Nah, salah satu Android. Iya. Nah, Android ini kan banyak fungsinya ini. Ya. Ini banyak macam ragam aplikasi yang bisa disimpan ini. Nah, kalau kita lihat dengan kasat mata, ini tidak akan mungkin bisa HP, handphone sebesar ini bisa menampung beribu-ribu aplikasi, ya? Aplikasi. Nah, itulah dengan teknologi nano tadi, dia kecil tapi bisa menampung ataupun manfaatnya bisa lebih wah daripada yang besar gitu. Itulah lebih kurang. Jadi pengertiannya kalau ke pertanian ini kecil biaya atau kecil produk berguna untuk hasil. Hasilnya besar. Oh, hasilnya. Maksimal. Hasilnya besar. Oh. Nah, hasilnya besar. Oh, salah satunya ini, Pak. Oh. Ini contoh. Kayak gini tuak, kayak gini. Lah, lah betul. Lah, ini menunjukkan. Enda vitamin tanah ninta ndai. Enda. Oh. Ai, oleh nem du, man tanah ngenca ya. Oh, ini kena dua kali. Lanai kari jore di nem du. Weh, enda. Enda vitamin tanah ndai. Enda vitamin tanah. Weh. Oh. Jadi, enggo iaplikasiken. Kebetulan di teman sada bulan si lewat, reh ku ngantah cerita-cerita kami, nah, babana ku Serdang Bedagai. Serdang Bedagai. Ia kalak pertanian. Enggo. Dinas pertanian. Cuba kena tesna ku jah ku lahanna. Nah. Semprotkenna lau enda. Oh, ya. Tempo 5 menit, mis naik. Dari 5,5 pH tanah ndai, naik jadi 6,5. Tempo 5 menit. Yo. Spontan. La numai-numai. Adi gelgel lit siban, sideban, sideban, ertuma denga kita. Oh, enda? Ai enda langsung kontan. Janah enda ramah lingkungan, la lit kimiana. Ertina bahan-bahanna kain. Bahan, enda di la mesera. Ula kan, macam ula kari bage temanta, liga temanta. Pulungen pe mantap. La perlu melala. Meta nu temanta, Kelang Barus kai nina. Enda obat enda merandal, mejile nina. Oh, iluh kalak mate nina. Apa? Kai lau kencing cicak nina. Buat sada gelas sekai kataku. La terbuat. Meme. Nah. Susah. Enda melabo susah. Lang. Ah, ini. Ergana pe la merga. Sada bagaina? Enda banci jadiken ia 200 liter enda. Ue, tama ku drum persada ia, enda mpompaken jadi 200 liter. Duh. Ah, jadi dekem ihitung kami, 1 liter keri jadina 500 perak ngenca. 1 liter 500 perak ngenca. Perak, perak. Wah, 500 rupiah. Biayana. Biayana. Oh. Ai, jadi adi sinaikkenna tetap pH rimonta, ya, 2 liter saja ngenca ban 1000 perak. Bage amburken, periksa pH tanehna, tempo 5 menit mis naik pH taneh e. Iya. Bage pe dekem ku tanaman mudanta, ku cina, ku tomat, ku Iya. 6,5. Kai manfaatna? Nah, terus gini, saya menjawab. Ini bakteri, Pak. Ya, ini berbahan bakteri. Tadi Bapak tanya gitu ke kami kan, ini apa sih bahan-bahannya? Iya. Entah tuak, entah apa gitu kan gitu. Mirip juga kurasa. Ini adalah bakteri. Nah, bakteri ini namanya bakterinya Bacillus thuringiensis. Bacillus thuringiensis. Thuringiensis. Nah, iya. Bacillus. Apabila dia disiramkan ke tanah, sudah, di tanah itu akan memecah unsur fosfat. Nah, unsur fosfat itu memang susah sekarang ini kalau di pertanian untuk dilarutkan, untuk dipecahkan, untuk diuraikan, gitu. Unsur fosfat, ya. Itu untuk unsur fosfat itu memang sangat susah. Tapi dengan Bacillus ini, dengan vitamin tanah ini, vitamin tanah ini mampu sehingga begitu lepas unsur fosfat terurai, naiklah pH. Nah, kan, oh, itu dia. Untuk melepaskan unsur fosfat, unsur fosfat itu ya. Aku unsur fosfat nama semelo kuangke. Ada produk-produk. Nah, bage ertina solusi si banci si buat bas obat petani organik enda ndai. Enak ya, Kak? Enda lit piga-piga pala idah bagi cuse. Bagaimana baca kak kita kari silap kae. Baci. Adi la nanti agak bagi cuse. Nanti hari raya atau tahun baru ini setrup kan. Sirup, sirup marjan ya. Iya, sirup apa tuh? Adi siban istilah sirup adi enda, enda sirup serai. Sirup serai. Serai kin enda. Hah. Biasana adi kusikutehna, Bang. Sere, campuren untuk lit minak sere, nina untuk minak alun, enak. Ai ndai sere si dekang ai, tapi iproses secara teknologi nano nina Mas Edi ndai. Ya. Ai nda ganti insek untuk kutu-kutu, kutu sisik. Ai di bas rimo kutu sisik, sebuah enda gundari dekam kutu sisik enda bas rimo ah, ceda bena rimo enda. Weh, weh. Pompaken enda dua kali pompa saja dekam, mis kari idah, melinang kari buah rimo e. Kutu sisik ramah lingkungan. Ramah lingkungan. Kutu sisik ndai penarter, ramah lingkungan. Merimpe dimompakenca. Yo. Enda. Enda. Oh, enda, enda ka. Macam-macam ka pe me. Ai di, adi enda bagi kecap. Berarti enda di peceren tadi ni. Di peceren. Kita produksi di peceren. Gitu. Di peceren. Oh. Adi solar gun ningku ndai dekam pal. Terjangkau. Terjangkau kari. Oh. Ongkos produksi saja nge ngenca ningen iban bage. Adi enda istilah dekam si gundari bagi kecap. Nah, kena kecap enta siakap man. Ya. Enda nutrisi kecap tumbuhen ningen enda mesti ban. Oh. Ntah bah akap sinen-sinen man, meter pertumbuhenna. Ini vitamin, vitamin tanah. Ini enda nutrisina. Iya. Enda nutrisina. Macam-macam kan. Enda nutrisina. Ai meter. Meter rimo erbunga ras ngerehken buahna mulihi. Adi senen-senen muda, meter dekam berkembang ia, meter banci baba ku tiga. Ya. Maka di sana. Vitamin tanah untuk merangsang pertumbuhan. Pertumbuhan kai kerina me. Iya. Sere terbuat dari sere. Enda udah berapa tahun produk, di produk ini? Kita di produksi ini sudah berjalan 1 tahun, Pak. Oh. Nah, sudah berjalan 1 tahun. Juga kita sudah uji kelayakan, bahkan sudah hampir kurang lebih 50% tanah Karo ini sudah kita sosialisasikan. Iya. Nah, seperti itu. Kok baru kita ketemu sini? Nah, itu tadilah yang saya katakan langkah jodoh pertemuan. Nah, iya. Kan di sana juga baliknya ini. Aku tadi waktu datang, apa, sekretaris Paria Kita, masalah pertanian, karena biaya terlalu tinggi, tak terbayangkan aku kalian bagelah. Dalam bayanganku ya mungkin dinas katanya, iya, iya, apa gitu. Dalam simpulan ataupun percakapan-percakapan barusan yang kita bicarakan. Ya. Nah, terus saya sebelum menjawab itu, ini akan saya jabarkan sebenarnya ke Bapak tadi kan belum tahu bahwasanya walaupun ini produk UMKM, Dipia ini sudah mempunyai legalitas yang resmi. Ah, iya, iya, ya, iya, iya. Dan juga sudah SNI, SNI. Oh, Standar Nasional Indonesia gitu. Oh. Nah, terus untuk merangkum ataupun dari pembicaraan-pembicaraan kita yang lalu, yang barusan kita, iya, ini kan, saya rangkumkan, saya partikelkan, saya nanukan lagi. Iya. Sikit aja yang saya rangkum, artinya apa yang saya simpulkan, saya dapat, saya terangkan kepada masyarakat kita, ya, petani kita, cuman satu. Tubuh yang sehat berawal dari makanan dan tanaman yang sehat. Cuman itu, Pak. Iya. Tubuh yang sehat berasal dari makanan yang dan tanaman yang sehat. Dan tanaman yang sehat. Iya. Iya. Edam, senina dingen turang si banci kami